Abore hingkhe norok ekdom clear nuksinai. Tini khe bo bini bohok pharisinai, aswk din nasing tongmani. Norok nugwi mankha na. Tini khe bini bohok pharisinai. Bo tini kapjak, haiphano boto botok thokjak. So guys, sari tabuk bokholaigana. Tabuk obono bokholaisinai do. Norok nai tongdi. Hwnkhe guys, ang tabuk obono open khainai. Wow, hwnkhe ang tabuk bono nainai bwswk wngkha. Guys, norok nugwi mankha na tini khe oboni pala paikha. Bokhok sibaikha, jotono sakai tini khe bo kapjak khe norokno. Hwnkhe tabuk bwswk wngkha. Kisa naigana ta. Bwkha kwlwi tongkha, ang obo bokhokma se aswk khe bwkha kwlwi kha, tamo bagwi hinkhe ang rang rok aswk swbaina muchungya do, kisa mane rang rok no hinkhe ang aswk khe maya nango, swbaina rok muchungya, mane ma gwnang jago ta, ma gwnang jago, haiphano naigana ta, bwswk kalai khe naigana. Hinkhe guys, rang bo count khaibaikha, hinkhe tei tamo khai tongno ba, hinkhe nahana se hinkhe ba hai de ba, hinkhe ang tabuk thangnai, hinkhe ready wngwi nokhor kai, norok nai tongdi. Hinkhe ang oro nasingwi tongo, Pipi no bo phai tongo, hinkhe bo bai kwnwi thalainani hinwi. Hinkhe chwng phai sokpailaikha chini location o, hinkhe phaimani rok tisai maliya scooty chalokjakni bagwi. Tini no last time o phone bai vlog khuba. Abore hingkhe norok ekdom clear nuksinai. Hinkhe chalo chwng tabuk dugano hablaisinai. 4000 rupees to cashback मिलेगा। That price will be 70,000. Hinkhe borok tabuk mobile naharwi tongo, borok choose khaidi hinwi sao, bo colour nanai hinwi, hinkhe ang khe to emne white colour nanani hinwi phaima se white colour kwrwi, hinkhe o jaga iko o duita colour, pink colour bai tei kaisa iko colour mung maliya, o duita no tongo do, hinkhe tei alada bo tongo, haiphano tei alada colour rok hinkhe ang chajakya bwla, hinkhe ang khai white se, white colour nanani hinwi phaima se white colour maya, hinkhe o colour no nasinai. Hinkhe ang o colour choose khaimani yagulo hinkhe borok ano unboxing khaidi hinwi sao, tamo bagwi hinkhe vlog khai hinwi saiman bwla. Wow, belai kheno naithok o colour, emne ang o colour bo naithokjago, tamo bagwi hinkhe mane mwchangwi tongo ta ba. Hinkhe norok na naithokjakkha, comment khai sadi, ang khe belai kheno naithokjakkha. Tabuk hinkhe borok setting rok thik khe rohorna nai tongo, hinkhe iko yang Pipi bo video tisai tongo, bini bo vlog tong bwla hinkhe bo vlog khai tongmani phone rok tisawi bo hinkhe o colour belai kheno naithokjakkha po, bini phuru bo colour naithokmani manliya po, hinkhe exchange khainani hinwi sai tongo ta ano. Hinkhe guys, chwng mobile bo paibaikha, hinkhe ba chwng tei tamo khai tongsina ba, hinkhe chwng tabuk nogo thalaisinai, tini vlog aswk wngsinai.